Té para la tos seca o con flemas. Ingredientes: eucalipto, hierbabuena, jengibre. Comienzas quitándole las hojas a los tallitos del eucalipto de igual manera a la hierbabuena. El jengibre solo utilizarás un trocito y lo vas a picar en trocitos. Los conservas en un recipiente o bolsita para cuando lo vayas a utilizar. Ahora sí, en una ollita vas a poner a hervir 1 litro de agua. Estarás colocando un puñito de eucalipto, un puñito de hojas de hierbabuena y el trocito de jengibre ya picado en trocitos. Lo dejas hervir hasta que se haya evaporado una taza, lo apagas y lo vacías, caliente a una taza o vaso y así caliente, le aplicas una cucharada de miel y si lo aguantas caliente te lo tomas, si no lo dejas entibiar. Entre más caliente lo tomes, mejores resultados tendrás. Y listo, amistad, tómalo 3 veces al día por una semana, verás resultados desde el primer día, pero tú termina la semana para mejores resultados. Y listo, amistad, espero te haya servido mi receta para la tos. Amistades, regálenme un like para que siga subiendo recetas mamalonas. Recuerden, amistades, culo la que no le dé like.